ndinguNogolide Gudaza. Ndihlala eClarkson e-381 Mzamomhle Street. Ke mna njengamntu ongafumani nto ne ndaziqalela ukwenza iintloko zabantu. Ndiqale last year ngenxa yonqaba kwemisebenzi, kuba ke ndingenamali yokuthenga iifayibra, ndiye ndithi emntwini makaze neefayibra zakhe. So mna iphupha lam ingaske ndibe nesaluni. Ikhona nenye igirl engandincedisa, sincedisane kwapha kum e-eriyeni, senze iintloko zabantu, sibe naloo bhizinisi. Ndingathanda uba ndenziswe more izikills zentloko, yabo, maybe some training.